Ootitshala badlala indima ebalulekileyo nephezulu ekuphuhliseni abafundi nabaphela beyintsika yoluntu. Umgomo wokubhiyozela olusuku namhlanje uthi ootitshala bangundoqo ekuvuselelweni kwemfundo. Indlela ekufundiswa ngayo ezikoleni iyaguquka nangoko sele kutshotsha ubuxhaka-xhaka bale mihla kumagumbi okufundisa. We work with 2K generations, and what I like more about these kids, they make you love this profession, to be honest. They are funny and you enjoy working with them. They make the learning environment more productive. Umakhwekhwetha wezemfundo uDavid Mweletso uthi ukufundisa bekumonezisa kwaye kumonwabisa. Ube ngumfundisi ntsapho iminyaka engama-30. I appreciate and enjoy more that moment when they are about to go into the examination, because that is when now they are anxious and they are unsettled as to whether they will do well in their final examinations. Lo umpondo zihlanjiwe womfundisi ntsapho uzibambe intambo zokuba kumagumbi okufundisa iminyaka engama-28. The moment you see learners becoming better in life, the moment you see they become better people, then you feel so much satisfied in your life. Bangaphaya kwe-400,000 ootitshala beli loMzantsi Afrika nababumba ikamva lesizukulwana ngesizukulwana. They are the core of who we are. I'm here because of my teachers. I was never this confident in my life. Yeah, I used to stutter when I talk, but I grew up to be confident because of my teachers. In grade 5, I thought of quitting school, but my teacher showed me the importance of school, that I could be a better person, a successful person. Abaninzi bakholelwa ukuba ubutitshala ngowona msebenzi ozala kwaye uqingqe eminye imisebenzi. Kodwa nangona kunjalo, mininzi imicelimngeni kweli candelo lokufundisa.